Vielleicht sollte man schauen, dass ich eine Waffenfabrik baue, ha? Oder war das eine gute Idee? Moment, verteidigen. Wie lauten Ihre Befehle? Was haben Sie für mich? Abpassen, Kumpel. Nicht, dass die durchkommen. Moment. Weiter hinten. Na, ich seh schon. Die Situation ist heikel, aber noch haben wir's unter Kontrolle. Nein. Denen versauen wir den Tag. Mein Bomber, so, der geht schon wieder. Was das heißt? Gleich nochmal. Jetzt brauchen wir auf jeden Fall Panzer, oder? Her damit. Ah, da schau her, ein Flugfeld. Den mach ich schon nie, oder? Ja, was ist denn da los? Schön. Alles umsonst. Geil. Nehmen wir mit. Verstanden. Sofort. Wo geht's lang? Wird gemacht. Sind unterwegs, General. Oh, nur die Guten, gell? Nicht alle. Brauch ich doch noch. Verteidiger des Friedens, ja, General. Jetzt, jetzt, das. Wo geht's lang? Ja. Verteidigen, Männer. Einheit verloren. Was? Ich seh schon. Die ballern aus allen Rohren. Ja, da ist die Waffenfabrik schon. Einheit verloren. Das heißt, die kommen da oben. Hey, so, mein Kumpel. Moment, um. Reparieren. Jetzt, wenn ich da reinballert, ha? Das nächste. Wobei, das bringt nicht so viel, gell? Das ist mal nicht die erste Stufe vom Artillerieschlag. Die werden sich wundern. Ja, so mal. Ich bin die Artillerie. Du gescheite Sau. Sowas. Was ist das? Umgebaut. Verteidigen, Männer. Jetzt bräucht ich noch. Was? Jetzt hab ich gar keine Artillerie schon. Scheiße. Einheit verloren. Wo sin ma widder verlorn? Ich muss zugeben, meine Ressourcen neigen sich langsam dem Ende zu. Das wird nimmer lang halten. Einheit verloren. Gemeinsam sind wir stark. Geh mich her. Zum Gefecht. Aufpassen, du. Ja, sag einmal, sind die gschert. Die verdammten Raketenbuggy schon. Einheit verloren. Aber nicht mit mir. Wie lauten Ihre Befehle? Was sagt er da rum? Jetzt kommen zwei schon wieder. So mal. Haben die Oma da eine Basis? Warten auf Befehle. Ja, General. Pass auf. Da kriegen wir kostenlose Panzer. Gemeinsam sind wir stark. General, unsere Basis wird angegriffen. Was sagt er? Gemeinsam sind wir stark. Ja, General. Super. Ja, die Stellung halt. Jetzt muss ich grad noch irgendwie da rumkommen. Moment. Her damit. Minen. Minen für den guten Zweck. Aber grad für mich. Hier wieder. Jetzt baue ich mal einen Flugplatz. Aber wohin? Daher. Gute Entscheidung. Natürlich. Nein, du baust. Ein hübsches Gebäude. Wir haben große Pläne. Und er baut mir eine Bunkerstellung. Verteidigen, Kumpel. Unsere Basis steht unter Beschuss. Ja, seht schon. Das ist eine gute Verteidigung. Wieder mal der halbe Sieg. Die MiG-31. Das heißt, jetzt haben wir Bomber. Das ist ganz gut. Das war er, der Buggy. Ich tue mein Bestes. Jetzt muss ich schauen, dass ich die Dinger wegkrieg. Pass auf. Nuklearsprengköpfe. Jetzt lassen wir's krachen. Jetzt muss ich mal schauen, dass das Ding wegkommt. Systeme online. Meine Bomber auf die Eins. Da kommt er schon, seht das. Geschenk des Hauses. Jawohl. Jetzt misset ich grad noch. Pass mer uff. Ja, kumm ich nummer, ha? Ohne dass mer mi umbringt. Upgrade verfügbar. Ja, da kemmen schon. Oh, die Stellung holt. Jawohl. Weiter, Kumpel. Kumm mit da. Die zwo gehn da rein. Wie gesagt, die fünfe. Oh Gott, das hab ich noch net. Scheiße. Das heißt, ich muss da e bissel warten, gell? Wie er das kann. Scheiße. Ja, kommt der da uff, oder wie? Upgrade verfügbar. Ja, da sin se schon. Einheit verloren. Männer, lauft. Die bringen eich um. Oh Gott. Das war kä gute Idee, ha? Oh. Ein Arbeitsunfall. Da fliegen die Haxen, seht das? Und wir. Ja, da is ja noch was schön. Oh Gott. Einheit verloren. Da treiben die sich doch. Maschine startklar. Maschine startklar. Ja, pass auf. Jetzt kommt erst einmal mein Bomber. Und dann kommen meine MiG-31. Mal schauen, ob das was bringt. Okay, bumm. Aus damit. Bomben ausklinken. Wobei, is wegghaut schon. Hat schon wegghaut. Wow. Einheit verloren. Hat er viel gebracht. Unsere Basis steht unter Beschuss. Ja, schau dir mal, du gscherte Sau, du. Was soll denn das werden, ha? Pass auf. General, IBG-Einheiten greifen das Atomkraftwerk an. Was sagt er? Wo? Was? Da kann ich auch da schon. Systeme online. Sie greifen unsere Basis an. Landgestaltung bereit. Sie greifen mich an. Ich hab nix. Ich bin so schön. Kein Problem. Wir werden im Wohlstand leben. Ein sehr guter Plan, Genosse General. Jetzt machen wir. Moment. Zunder. Und zwar da hinten. Wir müssen die Waffenfabrik zerstören. Damit da nix mehr rumkommt. Einheit verloren. Ja gut. Paar kleinere Verluste, gell? Hat man immer. Maschine startklar. Erfasse Ziel. Den hau ich, ne? Da rein. Der Bomber der Nation. Jawohl, es is wegghaut. Jetzt hoff ich doch, die bauen nix Neies, oder? Wo bleibt er? Ah, da is er. Das is ein B-52-Bomber, oder wie? Aber der hat gsessen. Einheit verloren. Ja, sag mal, haben die noch mehr? Nicht, oder? Oder doch? Jetzt müssen die eigentlich mal zum Angriff übergehen, tät ich sagen. Pass mal auf, wo kommen die immer her? Von da hinten, oder wie? Kein Schwein da. Ja, schön, ja, wart da. Er gibt runter. Nochmal was. Jetzt machen wir. Und noch ein paar Panzer. Weg das. Neun Stück und dann greifen wir an. Warte auf weitere Befehle. Panzer in der Nähe. Wo geht's zur Sache? Spüren den Feind auf. Die kommen. Aber chancenlos. Wo geht's zur Schlacht? Okay, wir verteidigen immer noch, weil der Gegner pausenlos angreift. Aber wir sind auf einem guten Weg. Servus.